kam boliya ka yi kpalim be duu maa ni ŋɔ. Iba! Ti yɔna ba. Baa o kɔŋ kam na. Na na ibeya to bako ni boli ya yina maa n bɔri ni niŋla nimo bo tuma Sɔɣu biɛɣu ni zuɣu to shikuru maa dina din nyaŋya bee ka laa o tom bɔri ni bo tuma a yi nyɛ binyɛra maa di kɔhi binyɛra maa zaa n leei shikuru maa di bi ku bukaata shikuru maa a ni sabira ka bi paasira ka n kɔrim puu niɛma binshɛɣu kam n kɔhira n zaŋdi tira ka di bi kuri bukaata maa di muɣisiri ma pam n toori chɛndi ka n bɔri ka yɛri maa o Baako, yi toori chɛndi ka m bɔri ka yɛri ma. Dama shikuru maa din nyaŋya ka n zaŋ a tuzo niŋ wɛda ka wɛda maa nyaŋ o. Wɛda tuma maa di nyaŋ o. Ŋun dini nyɛla gom maa ninni. O ni daa ti kuli yina kpe o ma ka o bɔri ni o ma saɣim ba ka bɛ zaŋ na toora ka o di. O zuɣu niŋya nimmɔhi n-nyɛ tuuma n-tumda. A mi zuŋɔ ka yi ŋmaligi biɛɣuni m-bi baŋ yi zuɣu ka n yɛri ŋɔ. E wummi ha? Hey. Wula ka a daa ti ka yi ni o kpe o kpe nti kom ŋɔ ka yi niŋ fo ŋɔ zaa ka na kuli a lan yuya pam. Naawuni zuɣu n zuɣu a yuya pam. N zo ka India ni a kpe duu a tu kom ka yina ka di lan kpe nti kpalim be duu la. N zo ti ka nɛli maa bi yaɣi. Naawuni zuɣu. Amaa man kɔŋla shili mali gba a bi yɛn ni zaŋ liiga shɛli. A mali mi zo di viɛla. N zo Naawuni zuɣu ni kuli lihiri a maa zaa di bi kuli bi niŋ ma nyaɣisim. N ŋmanila a kɔɣisi ŋɔ maa. N zo n lee ku kɔɣisi yɛla maa bi yaɣi. Binshɛɣu kam yaa zaŋ ti Naawuni. N ni bela shɛli din ni kɔhi niŋ a miya, n zaŋ o yuma a la m-bala bee n chira a la m-bala. N zo ka bia ka puli ŋa di tu ni di kɔhi n-kɔɣisi. Di bɔŋɔ ŋɔ ka chɛ lala saha maa yuya mini bɛ ni daa niŋ zali maa, di ni kpe n-ʒe ŋɔ shɛba dɔɣila buyiyi shɛba butata. N zo din mi ku lan tɛhiri ma ni di niŋ ka m min o yuui shɛm maa, o suhu di ti kul lɛbigi o ni o chaŋ ti bo paɣa pahi n zuɣu na. N zo, di chɛ a tɛha kpahi ka a ku saɣi. Lala paɣa maa yi kuna ka bɛ lu ka nam pua, ma yɔrim maa zaa yɛn zomi pa o sani. Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Kamani man ni kul mi shɛm, a ku puhi jiŋli a nafiila puuni ka a suhi n Duuma lan Naawuni pam. Zomiya. Ka ti nya n Duuma lan Naawuni yɛn zani ti nyaaŋa shɛm, ka biɛhigu maa tooi taɣi ti viɛnyɛla. Zomiya. N zo ka bɛ Adam biɛhigu lan yɛri a duulana. A bia Adam ŋun ŋuna a mi bɛ ni lee kɔhiri dɛdɛdɛ tima maa bɛ mali tɛha man yɛli yɔŋ o tarimi. Kɔɔ n zo a bɔhi bɔhigu laa yiri nima ŋun ŋuna o yi ku chaŋ kpirr ka labina o di yɛn ka bɛ tiri gbaagi a ŋɔ ka a bɔh o bo lee bala a ŋun bɔri a mi shɛm maa ŋɔ a ni o zo doo shiri yɛn mali paɣa ka di shiri yɛn nyɛ maa asiba o yɛn niŋmi zaawuni o yɛn niŋmi wuntaŋ ni o yɛn niŋmi saha shɛli kam ŋun yɛn niŋmi bɔ zuɣu nyɛma n gbuna maa nyɛma di lan baani Nyɛma n yi doli o yɛtɔɣa o ni yuun naagi n gbuna ŋɔ shɛli kuli niŋla nimoo yaa Naawuni zuɣu ka yu o yɛla ni to a nyɛ tin kpahi n paya suhura moringa da o lahi kpahi n gba yi kpe yuŋ yi paai ka n kpe n duu ka vooi kpahi ka niŋ moringa suhu ka doya kpɛri ti kpahi a bi wum daŋ maa yi ayi ŋun ŋuna a ku be luɣuli kam a ti ko yɛn wum a foon ka di ku o namba hali a yi chaŋ daani a ti yɛn wum a foon ka di ku o namba ni a kuli n na ka di mi nyɛ bini maa zuɣu ka ŋun booni a maa wum ŋun ŋuna yuŋ ni ku paagi o ku bɔri ni o pay lala hali ka biɛɣu ti nyaangi ŋun zuɣu pabu ni tooi paya ŋɔ. Wai ŋɔ ŋuna boli yoli m-bala ka jiŋli laafee la. Oi, ndo. Ah, ku chok like. lee ku chɛ o ku kpe ŋɔ, a bi nya wuntaŋ maa. Eh, bɛ man chɛkila ghetto maa ni ka bɛ nya ka yɛn ni chaŋ baɣisi kpe maa ka ti baɣisi N nya ʒila maa. nimaani ya ka tulim maa kpɛma ka yi balansi jina maa dini. An doo mi ni bɔra maa ya diri shɛli n yaa lu ka di tu ni ti kpuɣili maa mi eh, n doo maa so n ku kɔɣili ma ni o bɔrila moto palli ka mi yaa nyɛ ka dimma ni tooi bɛ Ka bi zaŋ o na ha? Eh, eh, di zuɣu ka n kana ni ti nya maa ka a nyɛ a yɛn sɔŋ li shɛm. A ni ti yɛn mi shɛm, cham ti zaŋ o na ka ti mini o zaa chaŋ ti da moto maa. Ma ti ku nyɛ laɣiri di. Ai, a nya yɛra ka a bɔri yoli. Di ŋmaai wula ka di yɛn? Ti da moto maa kuna yaa maa duu. Mini o ni tooi ʒiya ka a kpuɣi moto maa ni a chaŋ ti ha. N yaa tɛni A ka yi labina. ka zaŋ chaŋ nti chɛ ka bɛ ŋma di bia ka ti puɣisir o, o ni ti ku zaŋ moto maa zaŋ zali. Deema, deema, ka ti kpuɣili n-labi ti kɔhili. Ka yɛn tuɣi bɛ. Ba mi ba zaŋ ba ma mɔɣuni ka bɛ be Eh, maa. ai ma sim sim baligu maa ni yaa ku niŋ maa ka o laɣim li n kuhi sin kpalansi O kana chaɣ ti niŋ la, ti ni ku yɛn niŋ li shɛm ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Ma ma dee nuu, dee nuu, Ai. dee nuu. Kumasi. Na. Na. Ka parashi Ka paɣa maa yɛltɔɣa maa wula n-nyɛ Rasika. A daa zaŋ tim tima gba zaa din kuli niŋ li zaa o nyari taɣibu shɛli. Tim maa lana o daa kpaŋsi ma pam ni di viɛli pam. N ni kuli niŋli ti bukaata ti ni bɔri shɛm di yɛn malimi. Ni di viɛli ni ku zaŋ taai ka o di a bi gafara bukaata yi malimi. Ka ti yɛli shɛm maa niŋ maa lahi siba. To ti mi kpɛm kuɣu mi ni Naawuni ni kuli niŋ li. Naawuni na kuli taɣi maa na ka a yɛn shɛm. Daa nyɛli. A ka niriba ŋɔ mi a ba? Bɛ gba bɛ Oi, a ti lobi a bini ku yiri. To ka yi yɛli ba tuma yɛltɔɣa. Tam kam ku yɛli ba gomiya tuma, gomiya tuma. Bɛ bi garigira. Ba ka m mabia, bɛ o gba yiya? O be duu. O be duu. Ah, ma be duu. N gba chaŋ kpɛha puuni. Tɔ, tɔ. Ti taba ayi, ti gbihira. Man mini a ni daa pun dii ti fiila maa na, n daa ku yɛn yɛl a mi yɛde n kpariti ŋɔ maa yɛtɔɣa. A bi nya ni kuli zaŋla zaɣ gaŋ ŋɔ maa kuli yɛrila zaɣ gaŋ maa. Di ko n-kpalim ma n yɛn chaŋ luɣili kam ka n zaŋ bia n-ye n kuna ka m paɣi pa ka di puuni ka n lan paai yɛn chaŋ. N lan ka zaba din puhiri jiŋli hal sabiti gba n-ka. Ka a mi a yuli Sindaa Naa maa bee di daa niŋla gba, di daa lɔŋ tim bee di daa gula gula? Lala. To Naawuni beni. M bɔri ni n kpe suuna yili ŋɔ hal ka kana. Amii. Lala ni paai paai la ŋɔ, n ni daa mali la fiila, a bi kuli ma viɛla. A nyɛ o dimdi maa yi ŋɔ o yina maa yi ko puuni ti muɣi bɛ yili ŋɔ maa a ma yɛltɔɣa bihi maa n saɣasirila bihi maa ka a ma yɛli ni n jɛ bia maa ka zaŋ o noli kpɛ yɛltɔɣa maa ni so ma mini a ma tibila dɔɣisi yili ŋɔ bihi maa ni n jɛba niriba ni dɔɣi bihi ka jɛba dahin shɛli bi biɛhigu zuɣu ka n bɔri ka yɛriba maa o ma o yɛli ni bi di wum ka deeri ka n niŋ noli shee ka o bi lahi puhiri ma yili di muɣiri deei. Lala. Paɣasaribila, kamina, kamina. Paɣasari nyɛma. Zoba, din suɣulo kamina, kamina. Nachimbihi ka bɛ zaya ka bɛ puuni la. Ba, ŋun bi tɛhi ni dee, n ba ni Na, ka tuma be o. Fɔŋ ŋɔ ni zaa, ti ni ku nyɛ banri nim fɔŋ ŋɔ ni, ti ni su fɔŋ ŋɔ, nachimbili kani paati nima. Di zuɣu ti bɔla la, amaa a nyɛri, a lɛrigila a ninni ka ka a ti ku fiila shɛli ti ni mali ni ti diya. Bee wula n-doli? O lala n-nyɛ. Sunsuuni ŋɔ na zaa, ti ni niriba ayi ŋɔ. Aya, ti ni ku nyɛ Nachim binshɛɣu. bɔla shɛba zaa ban be ŋɔ. Tinima. Tinima. Eh, ka yaɣa chana. Man timma. Na to ŋɔ bi suma maa ka ti niŋ bɔra. Ɛhɛn, ma ni tima maa, to ŋɔ bi suma maa ka ti niŋ bɔra. Ayo. Ɛhɛn. Di so ban yi ku nyɛ palli chani doli maa ka chaɣ n-nya a bia. No, chaɣ n-nya o bia. Laabo, chaŋ ŋɔ na nyɛ mo bia. Eh, maa nyɛ din ku bɔra ka a zani. N kɔb shɛŋa zaa din beni ni yiɣisim zani ka a zani ni maa ka di labina. Bi suma ŋɔ maa yin bɔŋɔ nima yini ka ti niŋ bɔri ka ti bɔra. Ayi ka teela ŋɔ shɛli ni. Ma teela shɛli. Chaŋ nyinya gafara ya. Chaŋ nyinya. Ah, n ku bɔri ni n nya di zaa maa. Ah, teela maa o shɛli. So a a ni daa shɛ di zaa maa ala ka o daa chaja. Kana ko. Ala ka o daa chaja. Eh, ai. Eh? Laɣiri pam ka o daa ku chaŋ. To di pa taali a yuli ko. N yuli Adija. Aish! Hey! Yaba, n yɛ paɣa, n yɛ daa mali o paɣa o yuli n daa bala. Hadija. To di pa taali. Hadija, Hadija. Shɛba maa. N ŋɔya n yɛn bɔra ni lee kana ka yi niriba ayi maa ti ku niŋ di shɛm maa n bi jɛndi baŋ yi niriba ayi maa. Mani n bɔra ŋun bɔŋɔ ŋun ka o ka alaafee ni mo ka n yɛra o ka alaafee. Sister, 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 gafara ka nyaɣi bia. Din ka ala yɛn N doo ŋun ni yaa yɛri shɛm maa, a bi nya o vibrator maa. N doo ŋun ku tooi gbubi a o. N vibrator Nokia charger n-nyɛ ma. Swagger guys n-nyɛ ti. So ti ni be shɛm maa, ban bɔbi ni na, ni o ni taai chinji shɛm maa, chinji bihi ka o zaŋ taai ma. A nya n doo, o malila duli n-tiŋ, o puuni mi, yuŋ ni ku paai o, o polli goro zaa. So ti ni yɛri ŋɔ maa kaman ka yiri ʒiri ʒiri yɛltɔɣa ka ti ni yɛra. Dinzuɣu a nya ŋun ni zaŋ chinji ka o zaŋ taai maa, man yɛn wɔhimi ka a baŋ ni kaman di nyɛ yurili ŋuni yaa, ti ni nyɛ yurili. Dinzuɣu ŋahi, o deei di zaa. A nya nima paɣa suɣulo n doo, di ni niŋ shɛm maa di niŋ la. Man mi a yugi. Nyama o damdi baanjira yaa shee bi ŋmahim o gbuna. Yɛltɔɣa karimba, a bi nya ni yaa ni duli n-ti ka o duna. To di pa taali, to yi niriba ayi maa, yi bi mila yi soli maa, yi ti baŋ yi soli, yi ti lahi Mo n doo ŋun bi understand ni o niŋdi yɛltɔɣa shɛli. Bɔla nyɛ n bi understand. O bi mi, o di mi o ku niŋ la. O mi. Ai, n doo laɣiri ka a yɛn fo. No, me fo a la, me fo la wa n siri. A fo laɣiri. Hadija, Hadija. Hadija. Bi timo ma. Bi timo ma. Nyina, nyama a kulo. Eh, eh, a kulo ya. Ndo, ndo. Eh, ka ka bin sha. Abana, abana ma na biɛni. A o bana. Wula ka bi shɛm maa do. Nyama. O bana o ma na biɛni ma a kulo bi nahim ma. Ma hayi mi biɛni, man ka bi sani. To a ku kuli ma, ma mina ko ko ku yɛn biɛni. Man bɛ na shɛ kala abana ma ka ni. Vibrator. Vibration saha yaɣaya. Ma ma ma. Nyama n ma Chaɣ ni n bela ko zaa. ma ni chaŋ. Yi ti baŋ yi Ndo di niŋ ni Yɛltɔɣa ʒini ya, a wummi. N ni ku fa ʒini m mini a ni ku niŋ amiliya di chira a la m-bala bee di yuma a la m-bala, ka bia, ka puli, ka binshɛɣu, ka bo, ka yɛn ʒiya ka yɛn mali firii ʒiya. A zaŋ ti a zuɣu maa niŋ pam. Di mi piri nyɛ dɔɣibu bee ti niŋ amiliya ka bi dɔɣi maa. Naawuni na bɔri. A gba naafila kuni, n gba naafila kuni ti ku niŋda ka suhiri ka Naawuni yi kɔŋ din taɣi a wumya. N daa ku niŋ amiliya mini doli tab zaa zuɣu bɛ zaa ŋmanila bihi. Maa mi mi Naawuni wumya ni bɛ tum a yɛrila. Ti bi wumdi kpiɔŋ dali, kpiɔŋ dali n chaŋ bi taɣira. Ka ti suhira ka naafila kuni ka naafila kuni ti niŋda ka suhira Naawuni kɔŋ din taɣi. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zalli ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiba. Bawa a yi bini maa try maa tuli tuli maa di diba yɔbu ka miɣisi niŋ dinni maa so tusa ayɔbu ka a lihiri shɛm maa tusa ayɔbu ka a lihiri shɛm. Biɛli bawa bawa blue blue ayi a nyɛ bini ŋɔ maa ka pa tiŋbini ŋɔ ni tooi nyuli yin ni bini waya n buɣisiri a ni kpɛ yin yɛri di bi deeri baa n dɔɣi ʒim kuraa. Do viɛlli. Bawa. Do viɛlli. Bawa. Bro. A nyɛ bisama so kana sani. N bab. N yɛrila gbuna. Bawa. Yɛn booi. Bi suŋ n bala yɛn booi. N bi diɛmdi o. Ka di nyaɣasa. Wai. A bɛ ni bi kɔɣa nyaɣasa. Wai n bi diɛmdi o. Sira yɛn booi. A si bɔri di nyaɣasa. Kpe ŋɔ mi ku zaya, yi ku ʒiya. Yi bindirigu ka n zaŋ ŋɔ. Man na man bi nya ya ka yi na. Mma, tinim di kura ŋɔ ka a niŋ bindiri biɛla ŋɔ ti tina. Man kɔŋko ŋmana m-bala. Man gba zaa na kpaŋla m maŋ maa. Paɣimiya Naawuni. Yi yɛn ka bukaata ka bɔri ni nir niŋ bindirigu m-pali ya ŋmanila ka yi kana ti ʒini. Mma bee n din nabaya maa. Yi zaa dini m-bala. Yi zaa dini m-bala. Man na kpaŋla n yaa maa bee yi mi na yi baaba n-ti ma ka n niŋ li maa. So man na kpaŋla m maŋ maa. Na di mi pɔri pa a chɛli ka n ti ka a niŋ shɛli. Aai, yi zaa bindirigu m-bala. A ni ku shɛŋa zaŋ li n-ti niŋ machɛli tuma ni ka a zaɣisi machɛli tuma maa. a nyuya. A takahi yɛltɔɣa ka a mali jɛrima maa o. A ni diya ŋɔ, daɣu ku neegi a yɛn chaŋ nti deei katee. Katee naa, ni ka a dala daɣu kam. Rasa. Jamna kpɛm. Na. Zuwa da. Ti bira. To shi ma shi ma. Oi. Na ku yi ku yi na ya. Ka ku maka na ku fura nya wa nya don da. Ka mbon nan don ko kana ku jama. Ka ci Ai, ami wa bi gbe ma. Me sa ma polo. Ati zo bi mo me. Ma nye nyon ba. To alaafee ka n kpɛra n kana ŋɔ maa domi pumpɔŋɔ maa mi a ku niŋdi daabilim ŋuna di yɛligiri mi maa mi mini n paɣa maa n tiɛha di bɔri ti mi nyaŋbu ka n di bɔri ni n bo shɛba yɛlimaŋli a mi ni yɛn bo shɛba ŋɔ maa di ŋmanila domi n ni lihiri n yili ŋɔ n tuzobihi maa bi ka tuma to kamani di lihiri mini kana ti paagi ka a lee zaŋ ba tima ka n zaŋ ba chaŋ ya n ti lee pii ba niŋ niŋ shitɔri maa ni n tiɛha di yi yirina ti zaa ku dira domin paɣa maa bela zaɣ yiŋga ni bala nim maa n zaŋ yoli mi zaŋ yɛli. Rashad, yɛlimaŋli ka a yɛli maa, amaa tuzobihi maa mi bi yɛlisi n-nyɛ ba. Bɛ ni niŋ bi yɛlisi shɛm maa. Tɔ! A yi ʒiba chaŋ nimaani nti tooi tum tuma ka di viɛla. Tɔ! Ka chɛ a ni yɛli shɛm maa, di nyɛla yɛlimaŋli, dama bɛ ka tuma yiŋ ŋɔ. N gba yi chaŋ ka bɛ ni ti neei liɣiri maa bɔbu, ka pa shɛli din suŋ ti zaa. A yɛligu maa di ka taali. Rashad, a karami ka yiŋ zawula na ti daba ti bihira to gafara gafara ras ka be wula to. Oi, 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 mbo, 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 oi. Wa, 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 wa. Lahi daa bɔ maa yaa, di ŋmanila din ka makanim maa yɛri maa bo. Naa niŋ a barika niŋ a ni. Oi, lahi ŋɔ maa, ma din ka makanim maa yɛri maa bo. Woi, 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 a naama hoo, chɛla, chɛla, chɛla. A ni o kpee lan beni. Zaɣ yi kuli neei ka n gba su kom shɛbi. Chɛla, naa niŋ a barika niŋ a ni. Naa n-duhi maa bɔhi zuɣusaa. Amiliya. Ka kana ka ba nyama maa a cheri ka a a di kuli bɔna buta maa na a nyama. Eh? Wa. Eh, chamna chamna ka ti shɛli. Wa. Darma, damna n-chana. Hausa. Amiliya kuya tahana. Kabila maa zuɣu n tahi ma na. Ma n yɛrila n bia paɣa la. Naam. Ni daa kuli zaŋ o na ti paaga ka a tum tuma maa hali ni zuŋɔ bi na ʒiri o ginda. N bo n bo n bo. Man yɛ ka naɣila n yab tumdimi nyɛhigira. Di so ka di wumya. Ti mana. Ma ti ni tumdi maa, ti yaannim ʒe ti nyaaŋa ka ti niŋdi maa. Ti bi nyami ka niŋda, ka di n-nyɛ li. A baŋ lala? Gba! Yira yira, kalikuwa, pɔhim. Ʒiɛɣu. To deema. Miri ka a gbinigi li. Kuli gbubi li lala. Ŋun yɛn nyɛli pahi nyɛla doo maa. A baŋ lala? Yanzu yaɣama. Eh. O guli to to. Oi. Mbo mbo mbo. Din niŋ ka a nya n-kɔstɔma maa ni yaa suusiri din ni ka a di tima 33. By Section 19 of the Legal Profession Act, 1960 Act 32. This may answer Tɔŋɔ tɔŋ bo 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 ga mi nɛma maa o. questions our General Legal Council. Laa so ka yɛla maa a ku nyɛ bini ŋɔ ni ti la. N kɔstɔma nya n miya maa tuma yɛla. To summon the witnesses. Gas bɛna di bɛni. Di bɛ maa 45 n bala. A bɛ yɛn ba sɔŋ shɛŋa maa. Nɛma maa ka o gbubi kana ti shɛŋ guli maa. 45. A ku la ni yɛn ba yɛrɛ o maa kani. Alaafin o, customer customer. Customer. Maa miri laɣiri. Zaɣ kaba a dala karanti maa. Karante maa ko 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 ti naan dan naara zaa. Mani pun miri laɣiri. Zaɣ kaba da karanti maa. N ku a mali niŋdi binyɛri shɛŋa. Karanti maa na bɔri pam. Tɔŋari paa laɣiri o baa nyɛ old customer maa di bi galim. Ala ka a tɔ maa. So, manager. Biɛla asa kana ne yɛn zaŋ karanti shɛŋa na ko. How can you say you want to maintain N pula n standards maari and yet you shɛŋa ask bala. students to sign away their right to demand remarking of the scripts? Okay, okay. If you want to Oh, maintain Mama. standards, why the Don't whole worry, thing the guy shrouded that in come, if you secrecy? bring the books, I will give If you're sure you're doing what is right, let us subject it to an independent scrutiny. So the can now. What the chief Hello? Ai, A do wula? O zaŋ liɣiri maa ti a? Ok, niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Bɛ ni pula jiŋa, yi puhi jiŋa maa na ni kɔra. Kom ka yɛn paɣi ka a kɔri niŋ tiŋ maa kani. Phone ka kpɛ so so mi bi kari kpɛ ŋɔ ka nya. Ya ka wa ka ti yɛn niŋ maa mi asibashi maa ti ni yi bi guugi wuntaŋ yi ti piigi shee ti dee ti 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 guugi. Okay, din wani bi viɛla ka bɔ n yaa chani wuntaŋ. Binyɛri suma maa n dee. Ka binyɛra bɔ nim bahi ka ti laɣim laɣim li phone specs bin bɔ wula. Phone bɔŋɔ specs bɔŋɔ ninkpara. Ni bluetooth. Bluetooth di zaa. Di chani. So a yi bɔri. N dimli yɔɣu. Doo ka ala ka yaa balli chani. Di zaaha ku man di je maa mi n doo nya. A doo nya maa mi sometimes a niŋdi ka di bi ŋmani a doo nyam dalila ti daa nyɛ bia la. Di saɣaya chɛ yɛtɔɣa kura bom de 400,000. 400 and hoi. Aba tusa ayi. Aba mina ma mina n biɛni tumdi tuma ŋɔ. A ku tooi a ku tooi bɔri ni a dima la wuntaŋ ŋmali ŋɔ tusa ayi. Chaɣ n tahi tuhili. Di viɛla ayi n doo ma bi bɔŋɔ i pahi suɣuli labi na. No a yi niŋdi la di ŋmanila kaman zuli. Chaɣ n tahi tuhili. A yi niŋdi la eh a yi niŋdi la di ŋmanila kaman zuli. A zuɣu kaman zaŋ tahi. Binyaharigu maa swag binyahari n bala maa so ka di tu ni daadam zaŋ li ti o maa di zuɣu ti ni yɛn niŋdi shɛli baa mi ka foon daa saɣim di zuɣu ni gbubi tuhili ni kɔbisinu ta a gba so kɔbisinu maa ka lee sɛtila later. To Bo ŋuna di ku nyɛla tuli tuli maa di yaa bɔri ni a niŋ la. Ka man yaa bɔri ni a mali so a mali la yɛltɔɣa sum ŋɔ maa sum ŋɔ maa later later. A na di ŋmanila kaman nir ni su. No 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 pahi suɣulo ai. Bɛ a zilisi. No aba aba wula ka yɛn zilisi do ntonto ntonto. Ya what's up what's up. Di a di a niŋ fa. Ala so ti nyɛ taba. N bɔri kulimi ti mali su n bɔra luɣu shɛli chani. A mi ni ti nyɛ binyahari. Ti chaŋ election maa ni maa gba so kum sun kom yina yaa ka ka kpali. A ma niŋ ka ti kɔŋ zaŋ chaŋ. No draft bi mali election. A no draft election maa ŋuna ti kɔŋ niŋ shɛm nyɛla yaa mali kpama. A so Ai naazu ni chaŋ. Laabo din ŋuna. waasi man chɛ ka ti ni kana kpahi pini hali kpahi je. To, N zo ka yi fo nachimbili m-bala maa. M ba Nashada ti so m-bala, bɛ niriba ayi n-nyɛ ba gba. Ka store maa kuli be shɛm maa ka o daa chaŋ tiŋkpaŋ maa ti zaŋ ba na. O mi lan tiri jilima yaha. To bɛ lahi tiri jilima pam. Bɛ niriba ayi n-nyɛ ba, bɛ daa niŋ ka store maa ni be shɛm maa ka o daa bɛ daa yi tiŋkpaŋ maa kana kpɛŋ ŋɔ. Hali ka o ti yɛn yi gba ka tom suhi a li soli ka naan yi. Man na ʒi n-nyɛli wuu. Oi, man yi daan bihi ŋɔ ŋuna hali man yɛn yi gba di pa ni a gbanila duumbana gba a ku tooi yi. Ka nyin yi da o ti na yɛn yi gba ka na gbani tiŋkpaŋ ni m-mɔmsi niŋ ka naan yi. Ya ka yina ti niŋ laa tuma laa ʒim doro yisi yɔɣu ka n ʒim doro yisi ka wula ai ndo dim so chika nyɛbu ai nya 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 wula masa ibo ka nyɛ ai yaɣa nyɛla wula wula ka n tooi bɔhi ma la n bini n bala n dilimi ai yɛtɔɣa bi ka a yɛri shɛm n dibi bo man dila a dimi ŋɔ nim zaŋ chɛ man dilim maa so sani ka man dili yɛtɔɣa bi ka a ka ti yɛri ka a dili eh a ala ka a dili a ka n bi dili tuhili ka n dili kpa n kɔbisi ka n yuli binshɛɣu tuhili tooi di binshɛɣu a ni gbubi ma ya look at this one guy look ya deja nya ma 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 wula ka yaɣa nyɛma a yɛn mani phone ŋɔ man doo sani ka man ku dili di mini watch ŋɔ ni specs ŋɔ ni a ni gbubi binshɛɣu maa di zaa chɛni mi di mini li n chɛna ka a chɛ maa la ai ma tuhili ka n bo to wula yɛtɔɣa ka ka a yɛ tuhili tooi kpa binshɛɣu a ni gbubi maa Bluetooth no kun le nya. Chaŋ office point bɔ Bluetooth la. N chaŋ office point ba tini bi niŋ la phone ŋɔ ni tini ku nya boys boys ka ka kpɛhiri taba ka Masa n phone ma nɛma ka a gbubi maa man kpara kom ka ti chɛ zaŋ pa ka a suli maa. No no no. No n pɔra n binyahari n bala. A binyahari ka a Ka man binyahari maa ka man chɛ maa. A doo di niŋ la o. Nyɛma nyɛma nyɛma. No no no. Yiri yiri. Because me, I get the money, money, money. When come to mommy, I go kill her, kill her, kill her. A tiri masa. Na. Ka dama be wula. Na. Masa n bɔri connection road. Tama hand starter. So connection road ma ala nyɛli. Masa 20 series ka tuma. Oh, masa. Albarka. La kun ya la. Masa dama ya be top. Because amma sanda be kyo na kana kala kura ko yalla. Ba sa ka ta gan kan dama. Ayun la rasu. Masa. Amma patron 14 business ma don kwace shan ma. Okay, okay. Sha kan sa. pa. So an start wala nyɛli. 20 series.